Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Bia kä mal kä Nuer Eye YouTube channel. Tëëkɛ lɛr ti bi nɛy ben kam ni kɛ yɛ tamɛ. Ti tuɔɔk kä Burubiey kä Kore Pan. Nɛy kɔn ca kɛ buk kɛ rɛy nhial kä nyiŋ kɛ nak piny. Video mɛnɛ ɛ video ni nɛn kɔn te jɔc kä ɣöö ti kɛ Burubiey Pan. Alɔ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ bɛ play, then bia guic. Guam mi jiɛk a guan, guan yɛ guam mini, guam mi bɛ na buk lɔŋ guan yɛ guam. Kɛn dee, kɛn dee, kɛn dee, kɛn dee wä mar dhɔŋ. Hata lɔŋ kuoth thin. Kɛn kɛ cop, kɛn kɛ gɛr, kɛn kɛ gɛr.